kɛ jɛn run ɣɔak ɛmɛ. Ci lɔcdä tɛɛth kä tɛk ɛmɛ yɛ dhak kä rum ɛ go̱o̱rä ɛn ɣöö ba bɛ luɔth ni yɛ yɛn gaat raan kiɛ ji̱ wec Nuäärä. Nɛy ti kɔn in ca cɔl i̱ ja̱a̱ŋ. Ca kɔn tha̱a̱ŋ raar kɛn Jinub Thudan ɛ guɔk. Ya tiöödiɛn thurä gɔaa, ya muecdɛ dha̱a̱c nɛ gɔaa, ya nööŋ ɛ ko̱ŋ ko̱ŋ, ya bɛ luaŋ ni tetɛ Nuäärä, ya Nuäärä jiö jäŋɛ. Ɛ nɛmɛ ŋa̱c jɛ i̱ Nuäärä wee ɣeec ciɛ wee ɛn tho̱nyda. Ya yɛ käp kɛ tetdun bia ŋäcni ɛ mi la wa ŋa̱k ɛ biɛ lueth ti tetdä. I̱ canɛ lueth ti tetdä diɛl ɛ guɔk. An tho̱nydiɛn ni dhaam ni gɔaa ya lar ya moc ɣän ni dhaam ya nööŋ. Cɔal kɛ jɛ kɛ ciöt i̱ tëë ni luɔl ɛmɔ te nhial ɔ. Ɛn tho̱ny Kiir Mayardit ɛn nɔmɔ. Muɔc ɛn ɛmɛ dhäkäru kä yɛ kɛ run waŋ kä Nuäär mal mi gɔaa. Mëëdan run tëë wäk. Tɛkɛ wec mi cɛy-tan mɛ jiääk mi yɔalɛ Luthipɛr yɛ pɛn thi̱n kä gat Ithɛrɛl. Cɛy-tan ɛmɔ cɔalɛ Luthipɛr ɔ cɛ naath bɛ moc kɛ kuay ɛ ŋɔa diaal go̱o̱k rɛy wec. Yɛ ŋɔa diaal yɛ te tetdɛ. Cu nɛy diaal tëë kɔn tëë kɛn ni cakɔ cɛy-tan mɛ cɔalɛ Luthipɛr cakɔ bi guɔ̱ɔ̱r cu ka can ro̱l Ithɛrɛl ɛmɔ cu ka can kɛ can mi la wä pek can. Cu nɛy diaal tëë ca guɔ̱ɔ̱rä kɛn cuɛ kɛ moc kɛ biɛl. Moc jɛ kɛ biɛl mi ŋäc jɛ ɛn ɣöö mi ci wä kä Luthipɛr ciɛ jiök ŋa̱thä ji̱. Ba ji̱ moc kɛ biɛl. Mi kärɛ la̱th rɔɔthdu, rɔɔthdu kaw nhial ɛnɛ ba moc kɛ kä tim, ba pi̱m kɛ kä tim rɔɔthdu ɛnɛ mɛ. Kiɛ ba la̱th nhiam kandu. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ kulɛ wä wädu känidu bi kuak ku bi wä kulɛ wä kɔa. A lɛl bä bi dirɛ dɛ nööŋ kiɛ ki̱thdɛ ɛ i̱ moc kɛ tap bi bä yian thokdu kän i̱ yɛ ta̱a̱ min ci naath pɛn thi̱n täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛy ti kɔn tin business ni tin kɔakɛ ŋɔak kɛn. Mä cikɛ wä kä gua̱n jiäkni ya bɛ i̱ moc cow ti bi lath ka ruurä kä ya ba i̱ moc tap. Mä bi ŋa̱th nhiam luaakdu wanɛ mɛ kööbi kulɛ tekɛ thuk. Ci wä ɣän tuŋ ɛmɔ kɛɛliw ɛmɔ nɛy diaal in te kuäär tetdiɛn yɛ ta̱a̱ mëë tekɛ Bol Mel. Bol Mel cäŋ ëë ka̱p kɛn jɛ cuɔ talacɛ dɛ cuɔ ɛ jiɛ tɛk wi̱c ran. Bol Mel nɔ tɛk ɛ thiec jɛ nɔ täämɛ cɛ mi̱th kɛɛl kɛ naath. Wa muny känɛ ɛ kɔ cɛ kɔ cuɛt. Ɛ cuɛt kɔt. Ca mɛ naath cɛ luth kɛɛl kɛ naath kɛ wi̱c cuɔ wäth naath cuɔ kä wä jiɛ cɛ kä läth tɛ go̱o̱m mi yiɛ jiö täämɛ mi go̱o̱ri wä bi jäny kuäärä kiɛ bi la ri̱i̱th kä Jinub Thudan. Kul ma ca̱a̱r la ŋuur raan bi wi̱c ɛ nööŋ bi ɛ läth kä piricdu yɛ bɛ läth kä piric yɛ läth rɛy talacɛ kä. Tɛ kua̱r i̱ jiɛn ti wanu nɛ ciik ɛ ti balɛ moc nɛ guäl mɛ bi lɛ la̱th rɛy ra̱a̱thdu wanɛ mɛ ɛ ti balɛ moc nɛ mɛ yiäk ɛ dia̱a̱n mɛ yi̱rɛ tɔ diaal ɛ kɛ go̱k guäynɛ ti ruac kɛ nɛ South Sudan ɛ täämɛ. Tin kulɛ te jiɛ dhuny dhunyä kɛn ta̱a̱mɛ te thi̱n. Cɛ tuɔɔk kä gaat Israel. Kä guum mi yɔal ɛ Luthipɛr yɔ nɛy diaal te kɔn te lo̱k kɛ Luthipɛr cukɛ can kɛ can mi la wä pek canä. Cam kɛ ni tin ci duɔth kä nɛy ni te ŋɔa. Täämɛn guum mi yɛ bä pɛn dhɔr nan in ca cɔl ɛ Jinub Thudan kä di̱tdɛ. Cɛ pɛn dhɔr Dɛŋ kanɛ ci Nuäärä cikɛ yual liɛm. Cikɛ a liɛm täämɛ mi Kiir wee thäl pä Kiir Mayardit wa yiëë. Wi̱i̱ cam ni tin ci duɔth kä naath thilɛ mi ka̱m kɛ ji̱ ci kuäär dee jiäk kä Jinub Thudan. Ca kuäär jiäk kä Jinub Thudan täämɛ gɛr ɣöö ci nɔmɔ rɔm tɔ̱tɔ̱ mi nöŋ nɛ yɛ yɛn ji̱ wec Nuäärä. Ɛ buar mi di̱i̱t kä puɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö mi ka la̱r kä Jinub Thudan i̱ banɛ la̱r kɔn i̱ tin cɔal i̱ Nuäärä ɛ buar. Warɛgak ni ti cakɛ ka̱m raar kɛ ciööt yi̱th tëëni ti nɛɛni nhial wanɛ mɛ ti. Kɛ ciööt yi̱th tëëni tɔ. Ciööt yi̱th tëëni tɔ. Nɛy ti kɔn in cakɛ naŋ ɛ kɛn in täämɛ kä South Sudan kɛ Nuäärä. Thilɛ ji̱ Equatoria thi̱n. Thilɛ kɛ jur diaal muɔ̱ny muɔ̱ny ni kɔn thi̱n thilɛ juɔ̱r mi di̱t nɛ naŋ jɛ warɛgak ɛmɔ mi rɔm jɛ kɛ ti den te di. Kɛ Nuäärä tɔ ca läth tetdiɛn tɔ ram kɛ jɛ kɛn ɛ jɛn kuany ɛnɔmɔ kuany kɛ mɔ te di. Kɛ kɛn yi̱th tëëni mi ca nɛn tetdun kɛn ti cär kɛn tɔ̱tɔ̱ tekɛ tetdun. Ba ŋu kulɛ go̱o̱r kä ɣöö dee na lɛ wä kuɛn ni kiɛ dee ŋu wä lɛl. Ba yo̱ŋ ŋa̱cni jɛn ɣöö kɔn tɔ̱tɔ̱ mi Kiir kä rɔm mi täämɛ kä Jinub Thudan ca i̱ bi moc kuäär. Kä ci ji̱n ɛ raan a thial lɛm. Tɔ̱tɔ̱ nɛɛnɛ wanɛ mɔ tɔ̱ mi Kiir yɛ käp kɛ tetdu ci ji̱n raan a thial liɛm kä ca i̱ bi moc kuäär mi luni ɣöö bä gual ji̱ detain guɛc kɛ jɛ cärɛ mi ka̱c raar. Kɛ ɣöö ci Nuäärä ci ka lɛp lɛp. Kui̱ lɛ rɔm kɛ tetdu la ɣöö biɛ nyoth ɛn ɣöö ji̱ ram mä guur lo̱w tin kɔn in la̱r kɛ a thial lɛm. Bi nɔmɔ biɛ kulɛ rɔm. Juthu tëë ruac ɛ thi̱n thia̱a̱ŋ ɛn ɣöö mi canɛ kui̱ ni ɣöö nɛmɛ bɛ la buaran. Banɛ ŋu kulɛ wä nyɔk ɛ guey kä South Sudan ciɛ law nɛ naath thi̱n. Mi yi kɔn ɛ lɛp lɛp ci kul mɔ ca la̱t ɛ ki̱i̱r ɔ banɛ yuth ɛ ruup ba pur riŋ ɛ kɔn cɛ wä la ɛ gueet ɛ thiäŋ ɛ liŋ, cɛ Nathɛr thiäŋ ɛ liŋ, cɛ kä ŋa̱a̱t diaal tin te kä Ayod thiäŋ ɛ liŋ, cɛ Lɔw Nueer cɛ rɛydɛ thiäŋ ɛ liŋ. Thilɛ jɛ rɛy Bargadhal. Thilɛ jɛ kä Waw. Thilɛ jɛ kä Equatoria. Ɛn buɔ̱mɛ ca nööŋ ɛ state ni ti kɛ kɛn ji̱ dhɔaaran ɛ ti ca lɛ tet diɛn ti. Ɛ bia ɛ lueth, bia wä bia lueth ni tëëdä. Ɣöö ram mi puɔ̱t di go̱o̱ri ŋuɛɛni gat mi mɔ gatdu. Bɛ kään ciɛ lueth ni ɛn tëëdä mɛ. Canɛ lueth ni tet diɛn ɛ lueth. Canɛ lueth ni tet diɛn ɛ lueth. Ɛn jɛl canɛ nɛn ɔ. Täämɛ wi̱l kä gaat kɔn diaal in kɔn in ca moc kuäär rɔm kɛ jɛ kɛn mä kiriɛ rɔm in buɔ̱m ɔ ci ji̱n ɛ kuäär kiɛ ci ji̱n raan bä kä South Sudan guɛ ji̱. A liac ɣän ji̱ bat ɛ lueŋ wun ɛmɛ. Biɛ kulɛ käp kɛ tetdu mä wi̱i̱ mäktäbä kiɛɛr ɛ can bɛ kulɛ wä te mä cami. Bɛ ŋot kɛ mä la thiap ni wi̱c jan banɛ wi̱c jan jiɛ tɛ thi̱n la thiap wi̱cu. Mi luni ɣöö ci wi̱c jan yɛ thuɔ̱ɔ̱m ar wa̱a̱ thilɛ mi te thi̱n mi jäl kɛ kɔn canɛ ku pek kä ɣöö i̱ ɣɔw ba canɛ lɛɛp lɛɛp ti ca lɛɛp kä South Sudan. Ɛ nɛy tin kɔn i̱ ca cɔl i̱ Dinka elders canɛ lueth tëëdiɛn. Kuany ku tëëdi kuany ŋäc ro̱l Nuäärä kä rɔ ca kuany wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn. Ɛ gup ben kɛ kɔn kiɛ ɣöö kuɛ la ɣöö ɛn ki̱i̱r ɛnɔ tɛ kuäärä mɔ larɛ kɔn ɛ ɣöö jɛ tɛ kuäärä mɔ yäŋ ni ja̱a̱ŋkiɛn thil ram rɔm buɔ mɔnä mɔ. State ni min cakɛ gɔ̱r nɛy tin kɔ̱kiɛn ba bä gɔ̱r state ni kɔn dee raan ruac yɛ dan ɛ lat nɛ law nɛ mäthni kɛ government kɔn Nuäärä. La lar kɛ duɔ̱ɔ̱r wandan liɛŋ ni jɛ ciötdɛ guɛl a jiɛ jiɛ kä banɛ käp ɛ kum banɛ lath lät ɛ kɛ Nuäärä tekɛ kɛ mäth ni government. Ca ba ni kɛn däär ya bä kɛl kiɛ bä rɔw jakä nyin government ca bä ŋuan ca jakä ca bä ŋuan ca jakä kä mäth ni kä ti tɔ mäth ni government. Ciɛ jɛn i̱ tuɔɔk ɛn tädi. Min wun ɔ tet kɔn kuakä lɛ ca muɔ̱c ŋuan ɛ thɔn duɔ̱ɔ̱k ni kɛn nikä mɛ cakɛ nööŋ ɔ. Dee muɔ̱c ni kɔn ciöt yi̱th tieen ni kuɔl ɛ ja̱l kɛ kɔn nyoth ɛ jɛ. Mɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɣaar mɛ wee guɛy yɛ bɛ jɛ jiɛk ɛ cäŋ ɛ pen niɛn ɛ guk ɛ cäŋ ɛ pen niɛn ɛ nɛ ya̱ŋ ɛ nɛn cä luŋ ɛ yɛn ɛ thath dhiecɛ cɛ pen niɛn. Kɔn canɛ da̱a̱k kuany kiɛ dee nɛ wä cam ni tin ci duɔth kä naath kiɛ dee kɔn kulɛ ca muɔ̱c kɛ biɛl mi nyoth jɛ ɛn ɣöö kɔn. La bia ɛ ŋa̱c ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛ tia̱a̱ rɛy ŋot dɛ mi tia̱a̱ kɛ mäc kälɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuä duŋ ca yɛ diw. Ca yɛ dee cakɛ muɔc kɛ kärath ni tɔ kiɛ bɔn tɔ la ciöt yi̱th ti̱n tɔ nhial wanɛ mɔ tɔ. Ala ɣöö biɛ bɛ kulɛ nyoth ɛn ɣöö tia̱a̱ la wä naath kumɛ nɛ mɛ tia̱a̱ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɣa̱r ŋu yɛ päl ɔ ɣa̱r. Mɛ kuɛ kɔn muɔc buarä nɛnɛ wi̱c jɛ nuɔɔpä yɛn nuäärä. Ma kuɛ moc kɔn moc buarä nɛ ma wi̱c ji̱ nup yɛn nuäärä. Nɔmɔ rɔmɛ jɛ jäl ɛ yɛ kɛ tet kun ŋu thi̱n. Leŋ mɛ lɛl nɛ yɛ bɛ yɛ no̱ŋ ŋu. A kuany kuany. A jɛn ino̱o̱ŋä kɛ run waŋ. Min ba bɛ nhɔk ɛn ɣöö bä bɛ kam yɛ kä Nuäär mal mi gɔaa ɛn ɣöö täämɛ canɛ la kuany. Canɛ la kuany kɛ Jinub Sudan ti go̱o̱rkɛ ɣöö banɛ guɔ̱ɔ̱rä naath. A tetdan moc ɣä di̱t ɛnɔmɔ bɛ ja̱l kɛ kɔn gäärä ɣä la ɣöö bɛ kulɛ nyoth ɛn ɣöö kɔn la wä nɛ mäth nɛ government. Cu nɛy diaal in ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn South Sudan ɛ duundiɛn thil ram mi di̱t in nɛ rɔm jɛ ɛn te ti pa̱ny ɛmɛ jɛn ɛ tetdɛ. Kärɛ nɛn. Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ga̱y dɛ̈ɛ̈ŋ mal mi di̱i̱t. Canɛ la kuany ti cak kɔn muɔ̱c nim rɔak ni köö bɛ kulɛ nyoth köö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn nuääri diaal tɔ te raar tɔ kɛn diaal cikɛ ji̱ government. Ci kuany ca kuany. Min dɔ̱diɛn ɛn in ca lueŋ kɔn ŋɛ tɛ̈ɛ̈k ɛn te ti pa̱nyɛ government ɛ wi̱cdɛ thal ɛ cap cap yɛ na jiö yɛn bia wä raar ni kä yi state ni kun. Bia naath bia ciötkiɛn wä gɔ̱r köö bakä muɔ̱c yio̱w yɛ kap wä yio̱w. Cia liŋ yɛn Nuäärä ruac ɔ mi cia liŋ kä yɛ gɔaa kä mi kɛrɛ liŋ bia liŋ kä Nuäär mal mi gɔaa te di kä I think cia liŋ. Ci la̱t wä raar yɛ kɛ mëë cia liŋ nɛ thiaŋ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kä cia liŋ kɛ ŋäbä ɛn ɣöö nɛnɛ ca naath kuany kä general ti te kä Junub Sudan ti la wä gaat Nuäärä kɛ ɣöö bi wä kä state nɛ kiɛn kɛ ɣöö ba kuäär Kiir ba wä ja̱a̱n kɛn rɛy dhɔaar. Ca pee ca nyɔk kɛ par thi̱n jɛ nɛn. Mi a par a kɔr ŋɛŋä mi te te dan rɔm nɛ mɛ täämɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ŋuth ɛ ba moc kɛ maan kɛ ɣöö bia yɛ wulɛ cam cɛ ci ŋuɔ̱nydɛ cɛ yɛ bi lɛ lɔl. Ca mi ŋuth moc kɛ maan ɛn te di mi jal kɛ kä Junub Sudan rɛy Nuäärä. Ti go̱o̱r kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱nydɛ banɛ kulɛ nhɔk buɔth ɔni kɔn tho̱ŋ rɛy dhɔaaran. Thil kɔn yio̱w ca kɔn tha̱a̱ŋ raar kɛ kumɛ mëë canɛ go̱o̱r. Ti la̱tdan yɛ wanɛ wiaa thäärä jiɛɛn. Wa nɛ kɔn dee lëë kɔn dee moc ni kɛ boluman gua̱th dee kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n dee nyinkiɛn dee kɔn la wa ca̱a̱dä kɛn thi̱n. Dee kuändi a rialikä ram a ci thil la̱t ɔ dee rɔ jiɛɛn ɛ nɛy ti tha̱r kɛ kä ko̱ kɛ nɛy tɔ kɛ nɛy ti go̱o̱r ɛ wec panan ɛ kɔn diaal ɛ kɔn liɛŋ ɛ wiaa thil ram a kä wec Junub puany. Gali tuɔɔk nath kueny guɔ̱ɔ̱c riaal kɛ ŋa̱r diaal te dee lëë kɔn di̱r kä jiɛ la̱r kɛ jɛ kɛn Junub Sudan puany kɛ jɛ kɛn rɛy wiaa kädiɛn. Derɛ kä go̱r derɛ kä la̱r derɛ kä moc gua̱a̱th derɛ moc dee tha̱a̱ny dee nyinkiɛn diaal jiɛ thi̱n. A mamnäkiɛn tɔ̱n dee kɛ wä puaak dee kɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ dee nyinkiɛn ca dee lɔcdiɛn tɛɛth. Ɛn kɛn wa ca go̱r thärɛ jiɛɛn ruacni ci ŋu kɔc lɛl mëëdan. Kɛ wec mi lät gua̱n näkiɛn gua̱ndɔɔŋnäkiɛn kɛ nhiam biɛri tin kɔn in guɛy yi thil luɔr in täämɛ kɛ kɛn nɛy tëë go̱r kɛ wec ɛmɔ. Tekɛ ko̱r mi nyath mi kɛrɛ nɛn ɛn jɛ nɛn ɛn näk ɛn nath ma kal kuɔlä da̱k rɛy Nuäärä kɛn kɛ biɛri ɣa̱ni. Kä nɛy ti dee kä moc gua̱a̱r dee kɛ puaak dee ka nɛy ti na dhiɛp ni dee kɛ nyuur gueth mi gɔaa mi nɛn kɛ rɔ̱diɛn thi̱n mi̱ethdiɛn rialikä. Ɛ yɔɔŋ wä ciënäkiɛn dee tir yɛn däkä ti muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ raan gaat kɛ wä no̱ŋ a la̱w ɛ dee ŋa̱c a South Sudan ca go̱r ɛ kɛn kɛ ta̱a̱ riäk kɛn biɛɛr in kɔn ca kä no̱o̱n ni nɛ mac. Biɛɛr ti nɛn ɛ nhiamdiɛn kɛ nɛy tin kɔn in cia lɛɛpä ni tin jäl ɛ thap thap raar jɔ wec wanɛ mɔ. Kä biɛɛr ti nɛn ɛ nhiamdiɛn ca kä no̱o̱n ni mac. Kɔr yɔam ni mac kɔr yɔm min la cual ɛ thar biɛɛr nööŋ jɛ kɛ biɛɛrkiɛn mëë ca kä bɛ nɛn. Ɛ kup bia̱a̱n kä ŋa̱a̱n te ca kä bɛ nɛn wä biɛɛrkiɛn thur wä kä wä naŋ wä län ɛ macdiɛn. Nɛy tɔ yi̱k tɛ ta̱r yäk. Go̱r muɔ̱ɔ̱n Junub Sudan kɛ nɛy dee wä te ni kɛn thäär jiɛn jäl ni kɛn muɔth kɛ ni gua̱c kɛ kɛn. Ca mi ŋuth ya moc kɛ maan a luaŋ te rɛ dan jälɛ kɔn guel a ŋuth ŋuth kä canɛ ŋuɔ̱nydɛ ŋäc. Cikɛ wee yɛn bia wä raar mi luni ɣöö nɛy diaal in kɔn in tin bia wä jiɛɛr ɛ cieŋ bia ciöötkiɛn bia kä wä gɔ̱r bikɛ te yio̱w kɛ ɣöö bakä moc kɛ mäc. Täämɛ bi na ben kä yɛ yɛn Nuäärä, yɛn Nuäärä kä dhuɔ̱näkun in tia̱a̱ thi̱n ni kä Gambɛlɛ Nuäär dhuun wek kuɛɛrä ni piny ni kä Ayod. Wänɛ Jɔŋlei State wek wänɛ wä la il wecdä. A yɛ moc ɣä maktab di cuɔc cuɔc ba lar ciötdu ji̱ ŋa ɛ cɔalɛ Gɔɔy Stephen Pɔw. Ɛ ya i̱ moc mä yɛ mi cia bi käpä go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba yɛ kulɛ lɔth bɛ kulɛ te gua̱a̱m muɔc ni a ji̱ support. Ku tekɛ ti ŋuan ti dee la̱t in te di. Na wä la̱t jɛ dee ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy Nuäärä. Ɛ can bɛ kulɛ bɛ wä lɔcdun ɛn ɣöö ɛn wec jɛ nuɔ̱ɔ̱p ɛ la̱t kɛ ni jɛ. Dee ko̱r ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ dee dee jɛ mɔ dee yɛ tha̱a̱ buk kɛɛliw. Ku thilɛ mi wa go̱o̱r mi gaŋ kɛ wanɔ. Kua moc ni yɛ destroy yɛ Nuäärä. Ɣa̱c ɣöö mi te ɛn wanɔ jɛ pal kɛ jɛ dee thi̱n. Kä loc jɔw ko̱ ɣa̱c ɣöö mi te ɛ mal ɛ ya kua̱r kɛ diaal yɛn. Min kun a lɛ nyɔk ŋɔ̱a̱ŋ thi̱n ɛ leŋu. Kɛ ɣöö ba la̱t ba la̱t. Bɛ kulɛ wä lɔcdan ɛn ɣöö nɔ nuŋ kɔn nɔ ɛ gua̱thdɛ. Bikɛ ben ba dee diɛn luɔc jɔk ba wä läth ni kä ɣer riaani tin tekɛ thi̱n. Ci wec te mal bi gat kɔn jal pi̱ri̱ bi ben ɛ thiathɛ mi bä kɔn bɛ jiöön gɔɔy kiɛɛr jɛ nɛn. Kiɛ gɔɔy pilan ɛ ci rɔ lɛ cuŋ ɛ jɛ nɛn kä tanɛ kɛ kɛn ɛ damä mɔ pilan ɔ pilan. Kɔn dee kɔn no̱ŋ ni ko̱r dee ɣa̱c ni jɛ kɛ dha̱a̱r ni no̱ŋ jɛ rɛy dhɔaaran ba bɛ yuɔr rɛy dhɔaaran bi gat kɔn li̱w kɛn amän kɔn yɛ min tekɛ li̱th rɛy lɔk kɔn te ri pany. Ca wee ba ciötkun gɔ̱r. Mi luni wee yɛn nɛy diaal tɔ bia yɛ nhɔk tɔ wee ba ciötkun gɔ̱r la wee nɛ government. Ɛ kuany ba nuŋ kɔn kɛ ruɔny. Gat mɛ ya cɔl i̱ Kulan Tɔt Ka̱a̱ŋ te jiöödɛ mɛ ɛ wulɛ bo̱k ɛ wueth ɛ wi̱u. Jiök wä luɔr wä puth ni pi rɔɔdɛ bar ka̱a̱ŋ ɛ jiök ciɛn tuacdɛ. Cɛ jiök i̱ kään. Cɛ jiök mɔ bi nyɔk bo̱k run ɔ bi bo̱k kɛ mi ci yutdɛ ciɛ bi liŋ. Ca kɔn bo̱k kɛ mi canɛ yutdɛ kanɛ liŋ kɔn Nuäär ba̱a̱y. Nuäär malɛ mi gɔaa mi kanɛ yutdɛ liŋ ca yuɔɔr ɛn täämɛ jɛn ɛ tetdan ɛn jɛn rɔm nɛ nhial wanɛ mɔ jɛn ɛn te talpon dämɛ. Ɛn jɛn yan ɛn ɔ. Jɛn a tetɛ gan kɔn diaal tin ca muc kuäär in te dee ciɛ kɛn yuth diaal. Ɛ ciɛ puɔm, ɛ ciɛ kɔr nɔk. Biɛ jiɛ cɛ thiäŋ a liŋ. Cɛ rɛy talpon ɛ kɔn thiäŋ a liŋ. Mi lo̱o̱ ci kuany cɛ guäär raar. Thilɛ mi balɛ nyɔk go̱o̱r kä ɣöö dee wee nɛmɛ ŋu ŋu kɛ thändu kɛ ŋu. Ya gɔ̱r yɛn ciöt yi̱th tieen yakä lɛ nhial. Ya duɔ̱ɔ̱r nyɔk mun kɔrɛ ya wee ba yɛ gɔ̱r bia kap kɛ yio̱w. Cɛ la thap ɛlɔ̱ŋ. Yio̱w tin ca dhɔran dee ti jan rɔ loc ni ruöt kɔn diaal ɛn te ti pa̱ny ɛ liɛm ti go̱r rɔ raan ɣöö ɛ ba thäpuɔt wi̱i̱ Nuäärä. Kɛ yi̱ ŋua̱t diaal yikɛ to̱r thilɛ mi gɔaa rɛydiɛn.